Pecinan, Apotek Kawatan, Jalan Sigaluh nomor 12, Panjang, Magelang Tengah, Apotek Kali Anggrek 2, samping SPBU Kali Anggrek, Apotek Bima, Jalan Raya Bandungan, Bandungan, Apotek Karunia, Jalan Mejen Bambang Sugeng, Sumberjo, Mertoyudan, Apotek Metro, Hukum Metro Square A2, Jalan Mejen Bambang Sugeng, Mertoyudan, Apotek Mertoyudan, Jalan Mejen Bambang Sugeng nomor 7, Mertoyudan, Apotek Basmala, Jalan Soekarno-Hatta, Randu Gading, Lundu, Mumpung, Apotek Raharjo, Jalan Magelang Jogja KM 10, Jeddah, Blabak, Bukit, Apotek Puji Husada, Jalan Tentara Pelajar, Tegal Selatan, Sedayu, Mundilan, Apotek Triningsih, Jalan Pemuda nomor 63, Ujung Rejo, Mundilan, Apotek Mentut, Jalan Mayor Husen, Cabean, Apotek Sawitan, Jalan Soekarno-Hatta nomor 70, Sawitan, Bukit, Apotek Candi Husada, Jalan Pramudia Wardani, Borobudur, Apotek